Mandi utu khotom. Esu nogot ge jom. Na ena jom te kina ina ma. Chaba renge utu. Mano sama gini. Ape neli tene pe kadal. Kadal ria ne ena. Chikine ko meta bhonda. Ina iye datarom te ire tana kato. Mane ina utu iye mente. Utu iye mente ina iye tana. Chilke utu tana ina ape nele pe. Neli pe chilke ina god kida. Kadal do hane chitan rege mina'a. Entar. Ena do bhonda. Dhoro. Eta ki re? Oda. Eta ki? হ্যাঁ, এটা অদা। Piaji rasun, mosola pura rid chalu kana. Nende nawan alu. Alu ready. Chilke item hoba tana, nele pe tana. Rid sika le ka. Ante udu bate. Bato pe. Rasun sange bate. Alu bure ter gunde gunde tana. Nende ready kida ada, piaji, rasuin, marchi. Kadal riya jo baha menteya kaji ina ride tana, tere tana, rid do bano, tere tana, ter gunde gunde tana ando. Enta alu kolo ina utui chilke. Liya bu. Sabana ter chaba tana. Ina do kadal ba, na do alu. Ninte pura ready kina utu isine laged. Inanga kadal utu. Ena lei bena pe chilke. Manding jom liya, ena pore jagara. Mandi utu khotom. Esu nogod ge jom. Na ena jom te kina na. Chaba renge utu. Mano sama gini.